Beautiful people, good morning, good afternoon, and good evening from every angle of the world where you dey listen to me. Thank you for always supporting me. You understand, by watching my videos. And make una subscribe to my channel and like this video. Let's go straight to the news. So, police don go Shehu house for morning, this morning now, they no see the guy. The guy don fante. You understand? The guy take off. So I think say the guy na hard man before. Why the guy dey fear cell? You understand? Why he dey fear cell? Make he stand for wetin he do now. Shey wetin he do dey okay for people like Sowore wey dey support am? You know, it's so shameful say Sowore go dey do tribalism, because all this thing wey I dey see na tribalism. When Ekweremadu wey be Igbo, Ekweremadu na Igbo, Igbo people, 95% of them say make they jail am. 95% of Igbos go dey happy if they jail Orji Uzor Kalu. 95% of Igbos go dey in support if dem jail Rochas. But you see, Sowore, just because say Seun Kuti dey support you, you understand, they call Obidients opportunist. Nothing wey him and Soyinka dem no call people. Call people Obidients fascist, because Obidients just dey vent their anger online. They talk about all the things wey dey happen for Nigeria. Say they no like and say they want a change, and they believe say na true P2B. Una begin attack them. Even as this incident happen, wetin be the Sowore find a way still to attach P2B name inside. I no just understand. Na P2B supporters na him send Seun to go slap police officer. Even if say you say police officer bash your car, you understand, or hit your car, as a celebrity wey you be and popular person, if for video now, if you dey rake, if you dey rake for the policeman, video the incident, you understand, push the case, you understand? But no be the one wey you go dey, you see, even the pushing sef, let's assume say the police been dey push you and you come dey push am back, we go understand. You understand? But no be the one you come, ah, no, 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 go slap police officer, my guy. You don enter their trap o. Well, maybe na the Tinubu backing wey all of una, because all of una get link. Soyinka dey support Tinubu. So anything wey Soyinka say, Sowore and Shehu dey support am. So that means say directly or indirectly, all of them, Tinubu dey support. I don explain this thing before. You understand? So na him dey give them confidence. I don explain how this thing come up. You don see the link now. Soyinka dey support Tinubu. So both Sowore and Seun indirectly dey support Soyinka. So you don see the link. So make they continue. I don promise all of them say all of them go collect their reward. But no be that one be the issue wey even carry me talk now. Remember the last time wey Soyinka call Obidient fascist? You understand? He call Obidient fascist. Since that time, you don see any time wey Obidient go dey attack people or wound people. Despite how Obi dey tell Obidient make they dey calm, because if say after the election, say Obi say make all the Obidients comot, that street for full o. Because a lot of people dey angry. You understand? Obi say make we follow due procedure. Na him Soyinka comot, dey call Obidient face, because that he comot TV talk say if they vote in Tinubu without meeting constitutional requirements, say na breach of democracy. You can imagine these people, very selfish interest. We don hear how many things Tinubu don do for Soyinka in the past, so we no see where the loyalty lie. You understand? I no dey like that thing wey be say because say from my tribe, from my religion, I must support you. E no work. If na person from another tribe dey okay, I must support the person o. So this guy now, they dey find am now, he dey run. Okay, the other time, president of France, no be, wetin be the name, call this guy name o? Macron. Person slap am now. How many months sentence they give am? You no see say the president, the police no dey begin kill am, kill the person wey slap am. You understand? They carry am sentence am to 18 months in jail. You understand? 14 months suspended sentence. Why he go serve, whether he go serve the remaining 4 months, but it was 18 months in jail. Na him they sentence am. But if na Nigeria, maybe you go slap police, you go slap president, they fit kill you. They fit kill you, I dey tell you, because we no get laws and nobody dey follow the laws. So because say we no get laws and nobody dey follow, e no give you right. We no dey revolution period. We no dey revolution. If na revolution mood we dey, say country don, you know wetin be revolution na, country don turn upside down. Then we go understand, we fit justify this your slapping. We fit justify am small. We no dey that mood. You go imagine say na P2B go slap police. Just imagine am. Or imagine say, ha, the whole, the wetin dey for talk, the bio messages. You understand? The bio messages. Even as Obi come, Obi calm down unknown gunmen for, no be say Obi go meet them o, but just the influence and in aura calm down unknown gunmen. You dey hear unknown gunmen like that for Southeast again. Because Obi represent good. You understand? Obi represent a good part of Nigeria, e get good spirit as people dey talk am. Una just dey, all of una gang up, you Sowore, say Sowore, this thing, dey attack the guy man. You can imagine, and all the other people wey don loot Nigeria dry. Both Ned Nwoko wey dey PDP, both people wey dey PDP, all of them just attack the man one way. If Obi just mistakenly join PDP next election, I no go support am, except say PDP step down for am. You understand? If Obi say he wan go step down for, in fact, if Obi say make he go mix with PDP, go dey join all those Reno Omokri, I don comot hand, I don wash hand comot for anything Obi support. Na just warning wey I dey warn am be that, because these people represent a very kind, very bad order. So you now you go slap police, you dey run. I think say you be hard man. Shey you dey always do live video, dey do wetin you dey even talk, movement of the people. Dey shout, dey na only you sabi everything. But I like the guy, sha, you know, I like the guy, and I like wetin he represent. Just say as they begin support Tinubu, see, might tell you if they dey criticize Obi, and dem no dey use style dey support Tinubu, because I don explain how they dey support Tinubu. I don, and they no dey support. I for no mind, but no be say you go dey criticize Obi. Obi wey get less baggage, you dey criticize am because he carry Sowore supporters, some of Sowore supporters. And by the way, how you even carry them? You say Obi no join EndSARS. Must he join? Must person join movement for movement to accept am? Eh? Must person join movement for movement to accept am? I dey ask you. Say you no join EndSARS. Why you no come Lekki, the place where they do shooting for Lagos? Shey you dey sabi everything wey dey happen. You suppose call una you movement of the people wey you call say you suppose go there that day. You suppose go there, go stand for front that day. You and Sowore, una suppose go. Okay, Sowore dey Lagos. You for break that time, court say make you no move from Abuja. You for break law, go Lagos, go stand with them every day for Lagos. Make police go arrest you so that we go know say you dey very determined. Now Sowore dey ginger you, dey ginger you. Eh? And if they release you, if you no go jail, that means say anybody fit slap police. You understand? If dem release you, that means say everybody fit slap police, go free. Now wetin na the message wey police go send now? The other day, Nigeria na lawless country, sha. Yeah, and e dey possible say they go free you. No be senator wey I see, abi na wetin? Abi na House of Rep guy wey I dey read the news the other day, wey kill people for Kano, wey INEC don give certificate back. Person wey kill person o. E come be you wey do ordinary slap. Eh? It's a shame o. It's a shame. We no dey go anywhere for that country. Some people, animals, some animals are, how they carry talk that thing for animal farm. So animals are greater than some animals. Go change everybody. But if police slap person, e dey wrong. If you slap police, e dey wrong. And this issue of slap, Nigeria na one of the easiest thing. If you dey watch Untouchable Comedy, sometimes I don notice am. Any small thing, especially girls, they go just dey say, "I will slap you, I will slap you." Why is it that everybody feel say slap na way to, why be say our people no dey, everybody don dey aggressive mode where the poverty dey high na, the frustration. But no be any small thing, everybody wan dey aggressive, wan begin do, "I will slap you, I will slap you." You understand? If everybody begin slap everybody, that means say we go enter anarchy. And I dey even talk say, e don reach time wey federal government go ban fighting. Anything wey concern physical fight, if two person initiate fight, e go go jail. No matter who e be, e go pay fine. If you no go jail, you go pay serious fine. Fighting, jungle justice, and all this slapping, you know, any small thing. Even police, police no get right to slap anybody. If police wan subdue you, they need to learn other method to subdue person, no be to slap person. Any small thing, police go carry slap, slap person, carry stick, dey hit person. Those one na animal behavior now. Nobody get right to dey do those things. So I no know sha, if police no arrest this guy, I feel say, you know, because he dey feel say he get Tinubu backing now, maybe Soyinka go call Tinubu now. You understand? Sowore, any small thing now. So yeah, Sowore really disappoint me. Haba, because they know people no support you, you just dey vex for them. E no be like that. You know, things no work like that. We don tell you say make you go join the movement, join Obi, make una form stronger alliance. The alliance go dey stronger with you. Make all of una join. Eh? In the future sef, people go vote for you. Go contest for governor. Make we see wetin you go do. See Adeleke now. He contest, people dey see small small happiness. Go contest, make we see how you go. These things wey you dey talk about, how you go dey criticize people to be wey dey build have big things, just like me too. Go show evidence say you can do better. And if you do better, good thing no dey hide. We go comot you for president, even if na one tenure or two tenures. Go contest. Even if you go contest and Obi campaign for you and other Obidients comot, I dey tell you, you go shake everywhere if you start to campaign on time. You understand? So, but all this one wey una dey do, una go just dey that go give, una go say, una know say e get less baggage o. Una no go attack Tinubu. Una go just face the guy like say na him be the most evil politician for Nigeria. Una go leave the ones wey dey very satanic, leave them o. Na the one wey be say wey get who never commit sin. Everybody for this world dey come. Even me wey dey criticize, e get things wey I dey do wey no dey good. Now you go just carry the man matter, eh? Call them fascist. Nothing wey you no call them. Call them opportunist. Call them this. Call them that. Now small power. Okay, so for the perfect Nigeria wey una want, na the Nigeria wey una want wey police. Okay, police go dey slap people. Sorry, wey you go dey slap police. Na the perfect society wey una dey always talk. You go fit try am for Europe. Both police slap person o, or you slap police, everybody suppose collect. You understand? Na just because say the police system dey disorganized and in disarray and everybody just dey misbehave for there. But you no get right to slap police or police slap you. Now why you dey run? You suppose dey gidigba now. You suppose even go police. You understand? Your time, if they no jail you, everybody fit slap police. Na the message wey police dey send. If they no jail you, you dey call people fascist. Even una even find way to link the person wey dey for plane, link am to Obi. You no see say the thing die because no be real. No be real something. Una just look for somebody. All of una, all of una wey gather, wey make Obi no win this election, and una go even use style dey mock am. All of una, una go collect one one. And even if, I dey always talk am say if na Kwankwaso win, I no go vex. If na other small small candidates, other people wey I no even know win, I no go vex. If PDP win sef, I no go, I go vex, but no be say I go vex like this, because I just feel say people doing the same thing and expecting different results. But no be say una go carry party wey be say blood, 54,000 people waste them. Go Google am. This is why I dey tell you, no dey think say na me just dey make am up. 54,000 people. You know wetin be 54,000 people? Even war wey they dey fight for Ukraine, I no think say they don kill more than that or reach that. Any country wey dey kill that number, na war mode go dey. Una dey support una man because of tribalism and religion. Na Sowore dey defend you, dey chook Obi name there. Very shameless. Very, very shameless. Anyway, make we see whether Tinubu go bail you now. We don already enter corrupt era. A society of madness. Make we see now. Maybe when you go jail, you go dey more popular, then people go support you more. Na so e dey be. That revolution wey una dey find, you understand? Where everybody dey find. Maybe na true na. E dey possible. You no know how God dey work. You understand? Maybe if you enter jail now, they begin beat you, you go explain to us wetin happen for jail there. But if they no jail you, everybody fit slap police now. Police wan kill you. Okay, where the evidence say police wan kill you? Police wan do this, they wan do this. Show us the evidence. Even if police wan kill you, you no get right to slap police. And let's say if say the police be dey fight you, you come dey defend yourself. That one a different case. We no see the evidence now. You just go, you just dey bully police because they bash your car, say e wan kill you. You for stop your car, video the incident, carry the things go court. Even though say we dey dysfunctional society, because if we begin, everybody begin slap police, na we no know the society wey we dey go na be that. Anyway, guys, how una see this same Kuti on the run and this fascist thing. Una don see am now. They go always say Obidients are fascist. Una, who be the real fascist? Make una let me know una thoughts for the comment section.